Hai guys, teman-teman pemirsa, jumpa lagi dengan saya di seputar cinta. Saat ini saya akan menyampaikan 8 langkah memikat cewek tanpa bicara. Sebelumnya, saya mengajak teman-teman pemirsa untuk klik subscribe. Klik subscribe gratis. Subscribe ada di bawah video ini. Klik subscribe gratis. Tujuan klik subscribe supaya teman-teman pemirsa dapat terus berlangganan dan mengikuti info-info dari saya secara gratis. Subscribe letaknya ada di pojok bawah video ini. 8 langkah memikat cewek tanpa bicara. Bagi para pria, terutama yang masih jomblo, yang belum dapat jodoh, dapat belajar dari hal ini bagaimana memikat cewek tanpa bicara. Karena memikat adalah langkah awal untuk berkenalan dan mendapatkan cewek tersebut. Langkah yang pertama adalah jalan yang tegak. Tampil percaya diri, jangan jalan bungkuk, jangan lihat ke bawah. Jalannya tegap, ya, lehernya tegap, kepala tegak, tatapan mata ke depan. Jangan bungkuk, tatapan mata jangan ke bawah. Perlihatkan sikap percaya diri. Langkah kedua, berpakaianlah yang rapi. Tidak harus pakaian mahal, tidak harus pakaian baru, tapi berpakaianlah yang rapi. Karena dengan Anda berpakaian rapi, tidak kusut, tidak acak-acakan, tidak lecek, tidak basah, akan menjadi daya tarik di mata wanita. Langkah ketiga, rentangan tangan. Kalau duduk, rentangan kedua tangan ke kanan dan ke kiri. Rentangan tangan akan memberikan kesan Anda mampu mengendalikan dua pribadi di sekitar Anda. Ini menjadi daya tarik juga bagi wanita, bagi cewek. Langkah keempat, sentuhlah muka Anda setiap beberapa menit sekali. Usap bagian rahang dan garuk dagu Anda sendiri setiap beberapa menit. Ini akan memberi kesan maskulin. Yang kelima, langkah kelima, kurangi senyum. Karena cewek akan melihat pria yang banyak senyum sebagai pria yang pemalu, ya, atau cengengesan gitu ya. Mulailah agak cool dikit, kurangin senyum. Langkah keenam, gunakan parfum yang harum. Jangan kelebihan, tapi jangan sampai kurang. Jangan sampai Anda bau, jangan sampai kurang kerasa gitu. Tapi juga jangan kelebihan parfumnya. Gunakan parfum pria yang memberikan aroma maskulin. Selanjutnya, langkah ketujuh, cobalah mengikuti beberapa gerakan si wanita yang ingin digoda. Lakukan dengan natural, dengan jarak yang agak jauh. Jangan terlalu dekat, sambil kelihatan agak bercanda sedikit. Ya, supaya si wanita itu melihat dan merasa bahwa Anda memang mengikuti dia dan tertarik sama dia. Dan langkah ke-8, mainkan mata Anda. Wanita, cewek, akan respon lebih baik pada cowok yang pernah bertukar pandangan dengan dirinya. Pernah saling bertatapan mata, apalagi sampai pernah bicara atau bertegur sapa. Demikian dari saya, 8 langkah memikat cewek tanpa bicara. Jangan lupa klik subscribe, klik like, tekan tombol lonceng, serta komentar ya. Terima kasih.